Jump ball. Arbunel and Abrano. Oruga. Binigay kay Abrano. Abrano. Hubo. Manzano. Binigay kay Dawang. Binalik kay Manzano. Manzano bumigay. Binigay kay Tino. 10-10 shot na. 5-10 shot na. Dawang. Arbunel. 2 points. Dawang. Nakakong biron. Binigay kay Catalan. 2 points. Aquino. 10-10 shot na. Catalan. 3. Tino. Binigay kay Manzano, point for 3. No good. Rebound by Catalan. Binigay kay Aquino. Binigay kay Oruga. Oruga to Aquino. Binigay kay Dron. 10-10 shot na. Binigay kay Catalan. 5-10 shot na. Catalan. Binigay kay Aquino. 10-10 shot na. Aquino. 2 points. Abra, kita. Beron, turo na, binigay kay Abraham ng pa. Nakakaw ng tawang, binigay kay Tino. 2 points. Tino. Turo na, diretso. Binigay kay Catalan. 2 points. Ramiscal. Naghanap ng tapataan, binigay kay Tawang. Nakakaw ni Uruga. Uruga, diretso. Wala. Abrahano, suka. 2 points. Abrahano. Tino, nagbababa ng bola. Binigay kay Victorama. Pass to Ramiscal. Ramiscal, tries for 3. Ramiscal. 3. Gilberto. Binigay kay Uruga. Uruga, binigay kay Abrahano. 10-10. Shooter, ayo Zero. Binigay kay Dawang. Kabila. Binigay kay Ramiscal. Binigay kay Victorama. Pass to Dawang. Dawang sa gitna kay Santos. 2 points. Pino. May tama ng bola. Binigay kay Victorama. Binigay kay Santos. Santos binalik kay Victorama. 10-10 sana. Victorama. Kabila. De La Cruz. Binigay kay Uruga. 10-10 sana. Catalan. 2 points. Kamay. Ramiscal. Pass to Victorama. Bumeke. Victorama. Napunta kay Santos. Pasok pa rin ang pangalawa. Dawang. Okay, mag-over commit. Binigay kay Ramiscal. Binalik kay Dawang. Victorama. Point for 3. Victorama. 3. Pass to Libera. Libera, diretso. Libera, no good. Rebound by Santos. Dawang move. Santos, buka. Pinababa ang bola. Green. Arbunel, diretso. Foul jersey number 28. Kay Kaluntad. To Albeo. Naagaw ni Dawang. Dawang. 2 points. Dawang. Naagaw ni De La Cruz.
binigay kay Divera. Divera, 12 bells. Wala pa rin. 10 seconds shot clock. Divera, 3. Tawang, binigay kay Ramizan, 5 for 3. Ramizan, 3. Manzano. Manzano crossover. Manzano, Nunes. Rebound by Albert. Binigay kay Guillermo. Pass to Abrahano. Abrahano, 2 points. Manzano. Pino, pick. Pass to Manzano sa gitna. Ramizan, 5 for 3. Ramizan, 3. Guillermo. Pass to Viterbo. Nakakako ni Manzano. Binigay kay Dawang. Dawang dire-diretso. Dawang, 2 points. Guillermo. Binigay kay Viterbo. 2 points. Viterbo. Uruga. Tuwatalan. Guillermo. No good. Catalan, 2 points. Victorama. Binigay kay Galutan. Galutan. No good. Rebound by Uruga. Pass to Catalan. Nabitawan ng Catalan. Binigay kay Manzano. Victorama, dire-diretso. No good. Galutan, 2 points. Uruga to Aquino. Aquino. No good. Rebound by Victorama. Binigay kay Manzano. Pass to Carbonel. Carbonel. No good. Rebound by Galutan. 10 seconds na. Ang ino pa rin. Binigay kay Dean. Pass to Abrahano. 10 seconds shot clock. Victorama to Gino. Pass to Carbonel. Carbonel. Tapan. Napunta kay Viterbo. Binigay kay D. D crossover. Pull up. No good. Rebound by Pino. Pass to Manzano. Manzano. 2 points. Wala. Victorama, 2 points. Limenzo, 3. Aquino. De La Cruz, no good. Limenzo. Victorama, pass to Dawang, wala. Na-rebound ni Aquino, binigay kay De La Cruz. Abrahano, 2 points. Dawang, binigay kay Ramizan, pumigay. Ramizan, 5 for 3. Ramizan, 3. Aquino. RB. Dawang, 2 points. Aquino, binigay kay De La Cruz. Ramizan, pass to Dawang. To Ramizan, 2 points.
Uruga. Binigay kay Guillermo. Guillermo. 2 points. Kamisa. Turil. Pasok ang pangalawa. Gawang. Naabang ni Abrahano. Abrahano, no good. Given by Gawang. Pass to De La Rosa, breakaway. Cuba, De La Rosa. Guillermo. Binigay kay Abrahano. Umikot. Abrahano, 2 points. Guillermo. Binigay kay Albert. Pass to Abrahano. Abrahano, 2 points. Ten shot clock. Carbonell, 2 points. Carbonell. Binigay kay Albert sa gitna. Albert, no good. Rebound by Balutan. Pass to Dawang. Dawang, no good. Rebound by Viterbo. Binigay kay Guillermo. Abrahano, no good. Dire-diretso Manzano. Wala. Na-rebound ni Abrahano. Binigay kay Guillermo. Binigay kay Albert. Wala. Na-rebound ni Ramiscal. Binigay kay Manzano. Binigay kay Dawang. Pass to Galutan. Galutan. 2 points. Manzano. Binigay kay Dawang. To Galutan. Galutan. Ten shot na. Manzano. 5 shot na. De La Cruz. Binigay kay Viterbo. 10 shot na. Barangan. Pass to De La Cruz. De La Cruz. Manzano. Binigay kay Dawang. Naabang ni Viterbo. Binigay kay Barangan. Barangan. 2 points. Barangan. De La Cruz. Pass to Barangan. Barangan to Albert. Binalik kay Barangan sa ilalim. Barangan. 2 points. Binigay kay Tino. Tino, long 3. Tino. 3. De La Cruz to Barangan. Binigay sa ilalim kay Di Vera. Di Vera. Manzano. Binigay kay Tino. Binigay kay Victorama. Natabek na punta kay Barangan. Barangan. Naagaw ni Victorama. Victorama to Galutan. Galutan. 2 points. Barangan. Pass to De La Cruz. De La Cruz. Kaluntan. Naagaw ni Pino. Dawang. Binigay kay Manzano. 2 points. Manzano. Kay Veron. Pass to Uruga. Veron. Ten shot clock. Kaluntan. Pass for 3. Kaluntan. 3. Kabila! Veron. Binigay kay Abrahano. Abrahano ang atake. Abrahano. 2 points. Manzano. Binigay kay Tino. Tino. Binigay kay Victorama. Victorama. Long 3. No good. Galutan. 2 points. Galutan. Veron. Binigay kay Abrahano.
Naagaw ni Manzano. Manzano, 2 points. Manzano. Pinabantayan ni Pino. Deron, inaras. Alceo. Two points. Manzano. Dawang to Arbunel. Spin. Arbunel. 2 points. Inulit, inulit. Manzano to Dawang. Dawang to Arbunel. To Manzano. 5-4-3. No good. Arbunel to Manzano. Manzano. 2 points. Manzano. Last 1 minute. Deron to Alceo. Deron. Naagaw ni Manzano. Manzano. 2 points. Manzano. Dawang. Last 20 seconds. Ramiscal. To Dawang. Binigay sa ilalim kay Pino. Nagtawan. 10 shot up. 2 points. 5 seconds. Kaluntan. To D. 2 points. Binigay kay Carbonel. Pass to Ramiscal. Pass for 3. No good. Rebound by Adrajano. Binigay kay Aquino. Pass to Divera. Divera. Pull up. 2 points. Divera. Pino. Binalik kay Manzano. Binigay kay Galutan. Offensive foul. Aquino. Binigay kay Divera. Divera, diretso. Divera. 2 points. 12-point lead. Manzano. Binigay kay Pino. Long three, Pino. Pino. 3. Divera. Binigay kay De La Cruz. Step back. Binigay kay Divera. 10 shot up. Uruga. Pull up. No good. Rebound by Galutan. Binigay kay Ramiscal. Basket. Lugi sa gasolina. Guillermo. Binigay kay Divera. Divera layup. 2 points. Divera. Ramiscal to Tino. Tino, pull up. No good. Carbonel. 2 points. Carbonel. I-coach mo sila, i-coach mo sila. Tino. Long three again. No good. Rebound by Guillermo. Guillermo. Binigay kay De La Cruz. No good. Rebound by Carbonel. Manzano. Pass for 3. Manzano. 3. Five seconds to shoot. Catalan. No good. Divera. 2 points. Divera. Dawang. 10 seconds shot clock. Binigay kay Manzano. Pass for 3. Manzano. 3. Guillermo. 2 points. Guillermo. Manzano. Manzano pa rin. 10 seconds shot clock. Naakaw ni De La Cruz. Binigay kay Guillermo. Binigay kay Divera sa ilalim. 2 points. Binabantayan ni Guillermo. Dawang, dire-diretso. Dawang, 2 points. Guillermo.
Umupo, umupo. Guillermo Bren, binigay kay Catalan. Naalaw na punta kay Dawang. Dawang, no good. Rebound by Di Vera. De La Cruz to Guillermo. Guillermo, three. Catalan, no good. Dawang. To Ramiscal, 2 points, Ramiscal. Dawang, 10 shot lang. Dawang, no good, rebound by D. Catalan, 3. Guillermo, no good. Guillermo Bren, napunta kay Ramiscal, binigay kay Pino. Binigay kay Dawang. Two points, Dawang. Two points. Pero huwag mo lalagyan ng junior, ha? Para yung Tinyo. nasa likod mo yun. 10 shot lang. Manzano. Pass for 3. Na-rebound ni De La Cruz. Pag yun natapalan, sabihin mo Long 3. De La Cruz. 3 points. Tinyo. Pass for Ramiscal. Binalik kay Tinyo. Binalik kay Ramiscal. Ayun, Tama. sana. Ramiscal. 2 points. Ramiscal. Guillermo. Naagaw ni Manzano. Ramiscal. Last 55 seconds. Ramiscal. No good. Entes Dawang. Pass to Ramiscal. Tinyo. 8 seconds shot lang. Tinyo. To Ramiscal. 5 seconds shot lang.